Bonzour e byenveni. I annan bokou fwa dan nou bann progranm ki nou'n fer dan Bonzour Sesel kot i annan dimoun ki'n fer resorti ki dan ledikasyon, pa tou zanfan ki doue pour zot aprann matematik, aprann Angle, aprann lasyans. I annan ki zot latansyon i vize dan bann lezot domenn. Alors, zot demande ki Minister Ledikasyon i regroup sa bann zanfan, donn zot sa loportinite pour zot aprann e devlope dan sa ki zot santi zot pli konfortab. E zisteman, e sa size ki zot pou aborde ozordi dan nou progranm. Mon annan de reprezantan, me premye nou pou zwenn Jean Alcindor, ki li i direkter Technical and Vocational Educational Training and Entrepreneurship. Alors, mon dir bonzour, Mister Alcindor, konman sa va pour sa Lendi? Bonzour, Barbara. Mon byen, mersi pour ozordi bomaten. Ozordi nou konmans en nouvo mwan, nou kapab dir lannen 2020, avek tou sa bann move keksoz i separ de, nou espere ki dezyenm lanmwatye ava better than the first, koman ou panse? Wi, mwan osi mon pe regarde koumsa, ou konnen, akoz i annan pa mal bann defi, me selman mon regarde Sesel, bann pei partou, nou pran sa defi tre, tre pozitiv. E mon swete ki sa dernyen 6 mwan i ava vin enn ki ase pozitiv pour nou konmsi war lannen 2020 konmsi konman en lannen, en bon lannen konmsi pour nou kapab fini avek. Egzakteman. Msye Alcindor, ozordi nou pe vin koz en pti pe lo, pa lenplimantasyon, me osi rasyonal, nide par deryer sa progranm TVET, ki mannyer i fonksyonnen. Byensir, i annan bokou fwa mon'n fer entervyou ek bann dimoun dan progranm, e zot in toultan fer resorti sa, i annan bann manrmay ki pa neseserman aprann dan lekol, aprann, nou pe dir, akademikman, ekri, fer gran konpreansyon. Me selman zot kapab fer en ta keksoz ki menm egalman avek sa enn ki pe etidye. Donk, koz en pti pe lo zot kote, Minister Ledikasyon, zot nide par deryer sa progranm TVET e regroup sa bann zanfan. Wi. Dabor, mon ti a kontan dir tou bann zanfan bonn fet. Ozordi, le 1er Zen, lafet bann zanfan. So, alors, mon ti a dir zot konmsi pas en bon lazournen, tou bann zanfan partou dan Sesel e dan lemonn osi. Alors, nou progranm TVET, li, nou ti entrodwir li depi, sa nouvo progranm, depi lannen Zanvye 2018. E li sa progranm, an Angle nou dir li General Secondary Education and Skill Development Pathway. Ti annan en desizyon ki ti ganny pran tar 2017 pour konmsi restriktir en pe secondary education, ledikasyon segonder. I annan de pathway oubyen de semen ki bann etidyan kapab pran. Enn, li menm li nou progranm ki nou dir General Secondary Education and Skill Development Pathway, e sa lot se Academic and Technical Education. Bon, Academic and Technical Education, sa pour bann etidyan ki al fer zot IGCSE, e sa General Secondary Education and Skill Development Pathway, li i pour pirman nou bann etidyan ki enterese, si ou le, pour pran karyer dan en domenn teknik. Alors, sa progranm, i annan de konponan li. I annan sa ki nou dir en school-based component, apre i annan en work-based component. Sa school-based component, se kot bann zanfan i focus pirman lo bann size ki nou le dir bann foundation subjects, bann size ki nou dir bann core subjects, par egzanp, konman matematik, langaz, byensir, en pti pe zot bann size, i annan, par egzanp, bann technical areas, par egzanp, si zot pran domenn technology enterprise, i annan agriculture and fisheries, i annan construction, i annan health, i annan osi bann promosyon, par egzanp, food and hospitality, ki nou bann etidyan i fer. I annan laspe tourism ki zot gete, laspe mechanical engineering, en pe ki zot fer. Apre, dan sa konponan, byensir, i annan personal, social education and civic education, parski zot bezwen fer sa, en pti pe IT osi, zot bezwen fer. Sa i son konponan school-based. Apre, i annan son konponan work-based, e sa konponan se la kot bann etidyan i al dan lemonn travay pour konplimant sa ki zot in gannyen dan laklas, konmsi dan sa lot, dan sa school-based program. Zot al laba pour zot kapab ganny bann skills avek bann konpetans pour zot konmsi kapab, si ou le, vin en etidyan ki konpetan and skillful alafen sa 2 an. Akoz i fer zis pour 2 an, li, sa program. I pour 2 an, apre ki zot in fer zot S3, coordinated exams and all, zot in fer zot seleksyon. Alors, dan S4, bann student i ale, zot spend zot 3 zour dan lekol, apre 2 zour dan lendistri. Whereas S5, zot fer zis 2 zour dan lekol avek 3 zour dan industry. I 2 an. E ler zot fini, nou'n vwar ki en bon pe nou bann students, zot ganny sans pour zot al dan bann sant profesyonnel, sa ki nou dir PCs, Professional Centers, e bokou zot, zot al dan bann certificate programs, zot al dan bann apprenticeship program, ki ale pour 1 an edmi a 2 an. E i annan osi ki al travay, zot al dan, par egzanp, zot ganny louvraz deswit, dan diferan filyer ki mon'n nonmen avan. Be i annan osi ki al lo sa progranm Skills Development osi, avek Minister Lanplwa. Ou vwar? E la, apre sa, zot kontinyen bouze. I annan etidyan ki al travay, apre 1 an, 2 an, zot ganny sans retourn dan sistenm ledikasyon, petet pour zot fer zot advanced certificate, oubyen pour zot fer zot diploma. Konmsi nou pe montre nou bann etidyan ki i annan lalimyer at the end of the tunnel. I pa zis en fe akonpli, fini, e napa okenn prospe pour zot. E nou war bokou etidyan pe montre sa lentere. Petet zot lobzektif par deryer sa, akoz ki zot in come up avek sa lide. Wi. Ben, ou konnen, i annan bokou, bokou etidyan ki vreman enterese, zot annan sa ki nou dir konmsi sa abilite psychomotor. Konmsi pa tou etidyan ki pe get konmsi akademik, konmsi sa maths, sa angle, sa science. Well, nou pe demande, i enportan sa pour TVET. Me i annan, lo lot kote, i annan etidyan ki vreman talante. Zot annan sa bann skills, zot doue. Be nou konnen out there dan lekonomi, nou bezwen, sirtou la osi avek sitiasyon COVID, nou bezwen bann etidyan avek bann skills, bann konpetans dan domenn tourism, agriculture, fisheries, engineering, electronic. Konnen pei Sesel, nou pe donn bokou GOPs pour bann dimoun vin travay Sesel, nou annan bokou etranze, me nou bann zenn Seselwa osi, bokou zot pe travay, me nou ti a kontan annan pli bokou Seselwa ki kalifye, ki konpetan, ki kapab ranplas sa bann dimoun. Demen osi, bann Seselwa i kapab ansarz zot prop biznes, vin bann antreprener, e epanouir, kontinyen bouze dan lavi, parski sa osi, sa TVET, i en semen kot bann etidyan i kapab benefisye en kantite, rather ki petet pa tou ki kontan pour reste dan laklas, parey mon'n dir, pour fer sa kantite IGCSE, pour fer sa kantite academic subject. Me selman si i annan etidyan li ki annan sa bon bagaz akademik, maths, angle, foundation subject, nou ankouraz zot osi pour vin dan TVET. Akoz sa bon fondasyon i a ed zot pli tar pour al fer zot diploma, advanced diploma, e vin bann bon enzenyer, bann bon teknisyen, pourkwa pa. Ou vwar? So, vwala en pti pe son rasyonal par deryer sa progranm. Se pour diversifye bann progranm ki annan dan secondary education, baze lo learning needs, bezwen laprantisaz diferan zanfan. Rather ki ou pe met zot tou ansanm, ou a pe focus, nou pe dir la, i pirman akademik, exam, exam and exam. Kan li sa etidyan, li ti anvi al, si oule, fer bann practical subject, devlop plis son konpetans, byensir avek en bagaz fondasyon par deryer pour li kapab al pli devan. Be akoz zot konmans li S4, non pa pli zenn, akoz i annan manrmay depi laz S1, i konmans sov lekol, i konmans pa anvi al lekol, akoz petet i santi i pa anvi al aprann angle, i pa anvi al aprann franse, sa pa dan son domenn. Akoz ki zot konmans, ou pa santi en pti pe tar sa, letan ki zot pe konmans li? Wi, pour le moman, wi, nou pe konmans sa dan S4, S5. Me dan curriculum secondary schools, nou bann lekol segonder, nou war depi S1, i annan sa entrodiksyon sa size, sa domenn, technology enterprise. Kot bann etidyan, si oule, zot ganny en entrodiksyon lo ki savedir bann size teknik, ki savedir teknolozi li menm, ki savedir travay, taler Madanm Jacques pou koz en pti pe lo careers education and guidance. Zot ganny en entrodiksyon avek sa. Byensir, pwen i byen, bon pwen ki ou'n mete, ler nou pou fer sa evolisyon, ler nou pou evalye curriculum, ler nou al fer plizyer diskisyon osi nasyonal, par egzanp, toulezan, Minister Ledikasyon, ver lafen lannen, i fer, si oule, bann diskisyon o nivo nasyonal avek nou bann partners. Sa pwen i leve, pourkwa pa nou pa konmans li ase boner, petet S1, be sa nou pe, si oule, nou pe travay lo la, nou pe met li dan nou strategic development. Be parey mon dir, i deza annan entrodiksyon technology enterprise ase boner pour nou bann etidyan. Ou dir mwan sa progranm ti konmans an 2017, e ozordi nou 2020, e i en progranm 2 an. Ki petet nou kapab dir feedback sa bann premye group ki'n fer sa dezan? Wi. I ti konmans 2018, me 2017, kot nou ti prezant, si ou le, sa papye dan kabine, kot gouvernman ti aprouv, si ou le, sa pathway. Me ki nou'n vwar, nou, alafen dezan, ler nou'n fer sa ki nou dir nou destination survey, savedir kot ler bann etidyan i fini fer sa S4S5, apre nou swiv zot apepre pour en an, 6 mwan a en an, kot zot in al travay partou. Ki nou'n vwar, se nou war bokou bann etidyan, apepre en 30% etidyan, mon pe koz sa cohort ki fek fini la, zot al dan sant profesyonnel pour zot al lo bann progranm, par egzanp, mon pe dir certificate program, apprenticeship program. Apre nou'n war i annan bokou zot osi ki al rod travay. Apre bokou zot osi ki al aprofondi zot pli devan lo skills development avek Minister Lanplwa, akoz Minister Lanplwa i en key partner ki nou pe travay avek. Nou pe war konmsi sa bann etidyan, zot pe al dan sa bann domenn. Be nou, nou pe war ki skills wise, sa bann etidyan i very competent, en. Akoz ozordi bokou bann etidyan ki fini, bann employers pe dir zot, be vini, mon ava, konmsi vin travay, nou ava pey ou, nou ava anploy ou, akoz zot annan skills, akoz ozordi ki nou pe gete, pa zis Sesel, dan lemonn antye, bokou dimoun pe ganny peye pour bokou plis, zot pe ganny peye petet bokou plis ki sa ki zot konnen, as opposed to sa ki zot kapab fer. Alors, ler zot pe ganny plis sa ki zot kapab fer, se sa ki lendistri pe demande. Skills oriented, e la, bokou bann etidyan pe al devan pour sa. E nou, nou pe swiv zot tre pre pour fer sir ki nou pa dir, parey toultan nou diskite o nivo Minister Ledikasyon, ler zot in fini ganny train, i fini, alors nou bouze, nou pran en lot cohort. Non, ki nou fer, se ki nou kontinyen, si ou le, trace sa bann students pour fer sir zot ganny bon plasman, ki swa dan travay, ki swa dan bann professional centers. Kanmenm zot kot skill development osi, lo nou bann komite, ler nou zwenn employment, nou trace sa bann students pour nou kapab fer sir ki zot succeed at the end of the day. Be, Msye Chasseur, si ou le, sa progranm i fek konmanse, i ase nouvo, me pourtan i annan bokou letan kot i annan demann ki nou rod en lot fason pour nou okip bann manrmay ki pa neseserman anvi, me selman i pa kapab. I pa kapab cope avek, si ou le, sa progranm lekol, sa curriculum lekol, study, study, study. Be nou fek konmanse dezan pase, so i vedir ki i annan en gran kantite manrmay, gran nonm manrmay ki'n ganny les deryer. Zot in fer en pe resers pour gete oli sa bann, konmsi bann ki'n pas avan, ki zot pe fer? Wi, sa progranm, sa General Secondary Education and Skills Development Pathway, li in konmans depi 2018, 2019. Nou fek fini premye cohort. Me avan sa ti deza annan progranm, en. Parey sa progranm TVET ki ti apel TVET Phase 1, sa ti depi 2011 ti konmanse. E Minister Ledikasyon osi deza annan son Special Education Program avan sa ki ti pe fer pour nou bann manrmay TVET. E pa bliye toultan ler mon vin lo medya, mon kontan dir TVET i pa zis o nivo secondary education, en. TVET i ale depi nivo post-segonder, tou trwa kar sa bann lenstitisyon post-segonder, zot ofer TVET. Zot pe ofer TVET at Advanced Certificate, ziska HND, Higher National Advanced Diploma, en pe laplipar nivo diploma, zot pe fer sa. Be bokou nou bann etidyan ki ozordi, zot in pas atraver TVET. I annan bokou zot ki, parey mon pe dir, en pe dan pieces pe fer zot diploma, i annan bokou zot osi ki annan zot bann pti biznes. Par egzanp, zot nou fer certificate presentation. Nou kontan anmenn zot konman bann role models pour zot koz ek zot bann, si ou le, bann pli etidyan en pe pli zenn, pour kapab konmsi motiv zot, entice zot en pe plis pour pran sa domenn, ou war? E malerezman, i annan en pe osi ki petet pa pe, zot pa dan sa bann field, oubyen zot pa pe travay, ou konnen, i annan, nou konnen i annan en pti pe problenm. Par egzanp, bann social ills, problenm labwason, problenm drog osi, lenpak lo nou bann zanfan. Me selman mon kapab dir ki lamazorite nou bann students, nou bann graduates ki'n pas kot nou, zot deza productive, pe fer serten keksoz. Me ou pwen i reste ki byen, ki vreman nou bezwen fer en bon study pour nou kapab etabli quantitatively and qualitatively ki'n arive ek sa bann etidyan depi ler nou ti entrodwir sa progranm TVET. Akoz si ou pe al fer nouvo polisi, la parey nou pe al fer nouvo technical school, be sa bann lenformasyon i pou ed nou ler nou fer nouvo polisi, ler nou fer nouvo strategy, ler nou pran nouvo desizyon konsernan devlopman TVET dan Sesel, i enportan ki nou etabli byen scientifically, oli nou marmay, kantite zot, dan ki laliny zot ete, en mannyer ki nou kapab zer byen bann resours. Be letan zot vin avek en progranm koumsa, sou le Minister Ledikasyon, eski zot osi fer en resers lo labour market, par egzanp, pour vwar, pour dir, dizon, dan lapes, i annan tan kantite pos, tan pe ganny okipe par bann etranze, e nou kapab ranplas sa petet dan 5 an par lanmwatye Seselwa, bann zanfan ki nou formen dan lagrikiltir osi parey, oubyen si zot fer li at random, ki mannyer zot organize? Wi, sa nou apel li en training needs assessment. E training needs assessment li, i ganny fer, Minister Ledikasyon ansanm avek Minister Lanplwa, apre avek ANHRD, Agency for National Human Resource Development. E ler nou fer sa, par egzanp, si ou pe al develop en nouvo progranm, ou pa kapab zis ale develop sa nouvo progranm. Ou bezwen anmenn tou sa bann dimoun ansanm, e la nou apel li, nou fer en workshop ki nou dir sa job analysis workshop. OK? La kot nou anmenn tou sa bann dimoun, bann practitioners, tou sa bann dimoun ki annan pour fer avek policy dapre sa areas, ki swa agriculture, fisheries, tourism, engineering, zot pou dir ou, ou pou fer en situation analysis, zot pou dir ou egzakteman ki bezwen for the next 5 to 10 years dan diferan filyer. Alors, ou pa pou kapab fer okenn nouvo progranm san konsilte ou bann key partners. E ou bann key partners, enn, parey mon pe dir, lanplwa, Agency for Human Resource Development. Me apre sa ki kle osi, se bann private sector. Se industry li menm ki pou dir ou, pou dir bann businessmen zot menm, ki pou dir ou ki mannyer sitiasyon i ete. E la, par egzanp, la, avek sa nouvo TVET, la nou fer nouvo TVET and Entrepreneurship Division, kot, par egzanp, nou koz avek SCCI, Seychelles Chamber of Commerce and Industry, lanplwa, nou annan en forum kot nou zwenn ek zot, e zot ki pou dir nou how dynamic konmsi labour market i ete, e la nou met sa bann laspe dan nou curriculum. Ou bezwen konmans avek konsiltasyon, san ou pa kapab zis fer training for the sake of training, apre ou pou ganny toultan sa dekalaz ant training, supply and demand. Ou konpran? So, savedir zot lo bor semen pour evantyelman konmans ranplas bann pos ki pe okipe par bann Seselwa, par bann etranze, par bann Seselwa? Nou lo bon semen e nou le fer li gradyelman e nou le fer sa toultan avek konsiltasyon industry pour nou kapab konnen ki mannyer sitiasyon i ete. Me i enportan pour mwan dir ki pour nou konmsi kapab ranplas sa bann soley etranze par bann Seselwa, nou bezwen ganny korperasyon lendistri, korperasyon paran, korperasyon bann lezot minister, korperasyon sa bann etidyan li menm, e korperasyon nou menm, nou, le Minister Ledikasyon, pour nou konmsi bouz ansanm avek en lafors, pour nou kapab dir, be wi, la nou le localize the post. Kanmenm nou pa pou kapab ranplas antyerman, akoz Sesel, sitiasyon la nou war, job ki pe tay, job ki pe konmsi chase dimoun, rather than dimoun pe rod job, akoz son job market, labour market ki fer ki nou popilasyon i vreman pti, nou annan plis job ki dimoun physically available for the job. Ou war? Me selman nou ava kapab ranplas at least to the maximum, mon kapab dir. Me serten profesyon, serten nivo, sa nou bezwen kit avek bann etranze. Me gradyelman, nou ava annan bann etidyan, si ou le avek diploma, advanced diploma, avek degrees, pour zot kapab understudy sa bann etranze, pour slowly, slowly ranplase. Me ou pa kapab fer li 100%, akoz se en small island state, ou napa en large pool of qualified personnel. Ou konpran? Be nou konnen pour dir nou dan, si ou le, en nouvo lensertitid, lemonn, lafason ki nou fonksyonnen, e i annan sa pandemik COVID-19 ki annan en lenpak lo diferan sekter lekonomi. Eski i annan en lenpak lo zot progranm? Wi, COVID-19 in afekte nou progranm en kantite. Mon kapab servi sa term, in disrupt, si ou le, progranm TVET. Dan nou analysis ki nou'n fer o nivo ledikasyon, nou'n vwar ki apepre 50% bann plasman, bann etidyan in perdi zot plasman. Akoz bokou nou bann etidyan, zot, si ou le, ti pe fer sa placement dan sekter tourism. Wi, dan sekter tourizm. E la, enn, sa bann lotel, pti ou gran, zot pa pe pran bann etidyan any longer, ziska ler keksoz i amelyore. Dezyenmman, si zot pe pran, zot pe pran en pti git. Trwazyenmman, ler nou pe kontakte zot, zot pe dir nou, pa zis tourism industry, bann lezot osi, zot pa pe kapab pran akoz social distancing. Ou konnen, i enportan social distancing partou dan landrwa travay. E katriyenmman osi, i annan paran ki pa pe tro, si ou le, anvi anvoy zot bann etidyan, i normal sa, akoz zot annan serten lafreyer. Menm Minister Ledikasyon pe donn zot sa psychosocial support. Me still, ou pou ganny serten paran ki pa pe donn sa full koperasyon akoz i osi i dan state of fear. Menm serten lekol, mon bezwen dir la, ki pa pe donn nou full koperasyon, me pe anvoy etidyan petet dan lakour, nou dir zot non, Minister Ledikasyon, nou bezwen fer timetable program pour nou ki tou nou bann etidyan anndan dan lekol. E la mon ti a kontan fer en lapel avek bann landrwa travay pour kontakte nou lofis, taler Madanm Jacques ava donn bann detay, plis detay lo la, pour zot partisip dan nou progranm, dan sa progranm TVET, akoz nou annan nou, si ou le, en kantite etidyan ki la pe esper nouvo travay, ki ti a kontan fer sa practical. Me nou annan bann strategies ki Madanm Jacques ava diskit lo la, ki nou'n adopte pour nou, si ou le, improve sa sitiasyon, lenpak COVID lo nou. Me sa osi, byensir, i annan lenpak lo resours imen avek resours finansman. Ou konpran mwan, akoz ler nou pe kit nou bann etidyan kot lekol, nou bezwen fer nouvo progranm pour zot, ki nou pe fer, nou pe fer en assessment o nivo tou lekol pour nou regarde ki resours ki zot bezwen, ki bann proze ki bann etidyan kapab fer, e nou, nou pe aste sa bann resources, sa bann lekipman pour donn zot, pour kit zot aktiv, pour fer sir zot pa pe perdi. E resours imen, ou bezwen readjust timetable, petet osi dan laklas osi, parey ti'n deza, progranm deza, medya deza koz lo la, ou pa annan sa gran pool of students ki ou kapab, si ou le, met dan laklas. Teknolozi osi, ou bezwen fer en pe, donn zot en pe plis leson technology oriented rather ki zis sa akademik, be sa i kout larzan, apre ou bezwen plis resours imen. Alors, COVID-19 in annan en lenpak direk, in disrupt nou progranm, me selman nou pe pran li pozitiv, akoz nou annan bann stratezi pour nou konmsi, si ou le, overcome sa sitiasyon, me sa nou bezwen fer li gradyelman, ansanm avek nou bann partners. Bon, Msye Alcindor, mersi pour vin donn nou en pti pe leksplikasyon lo sa progranm, son rasyonal, byensir, ensi ki son bann defi ki pe fer fas avek. Nou pou pran en poz e apre nou ava zwenn zot lot reprezantan, Madanm Jacques, ki li pou koz en pti pe lo lenplimantasyon sa progranm. Alors, mersi pour vini, Msye Alcindor. Mersi, Barbara. E wi, byenveni ankor enn fwa. Nou kontinyen nou topik, e aprezan nou zwenn Madanm Marina Jacques, ki li responsab seksyon ki annan pour fer avek ladministrasyon e osi sipor pour zanfan e osi gidans karyer, ki pou kontinyen donn nou bann detay, sirtou lo lenplimantasyon sa progranm ki nou kapab dekrir li konman progranm TVET. Bonzour Madanm Jacques, konman sa va ozordi bomaten? Bonzour Barbara, bonzour tou bann ki alekout. Ase byen, mersi. Pas en bon wikenn? Ase byen, ase byen, mersi. Mon krwar mwan osi avan demare, parey DJ in dir, mon ti a kontan swet tou bann zanfan en bonn fet. Ozordi ki zot lafet, menm si zot pa pe fer selebre li dan lafason ki zot abitye fer, me prenon kont nou reflesir en pti pe lo sa zour, mazin lezot zanfan dan lemonn, ki mannyer zot pe pase, e nou kapab dir zot, zot ase byen. E alor mon swe pour zot se swazir tou sa ki byen pour zot lavi e rezet tou sa ki mal. Egzakteman. Vwala, Madanm Jacques, lo sa bon not, nou pou kontinyen nou topik, nou konversasyon. Koz lo ki mannyer sa progranm ki Msye Alcindor in konmans donn en pti pe son lobzektif, son stratezi, ki mannyer i ganny enplimante konmsi, ki mannyer Minister Ledikasyon ek lekol i travay ansanm pour fer sir ki sa bann zanfan ki deside dan bann progranm, ki i pe vreman ganny enplimante konmsi, ki i pe marse, dizon. Ok, Barbara, mon krwar parey DG in fini eksplike, i annan de kategori progranm letid letan ki zanfan i al dan S4, S5. Pour ki zanfan i ganny swazir pour zot al lo enn ousinon lot sa progranm. Zot ganny swazir, zot pa deside zot? Non, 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 non. Akoz sa i vin avek rezilta zot legzanmen ki zot in fer dan S3. I annan sa ki nou apel end of key stage exam ki zanfan i fer letan ki zot dan S3. E la parey nou dir, i annan en serten barenm ki ganny mete, ki si ou rezilta i tonm dan kategori pour ou al dan akademik teknik, alor ou al dan sa group, e lezot zanfan zot tonm dan sa lot kategori ki parey in eksplike lo sa General Secondary Education and Skills Development Pathway. So, ler zanfan i ganny kategorize dan ki group letid zot pou al ladan, nou normalman nou fer meeting avek tou paran ki zot zanfan i dan S3. Akoz nou konsyan pour dir konman paran, zot bezwen konpran ki sa sanzman letid pou annan, ki mannyer ki pou ete dan lavi zot zanfan. E la nou rankontre avek zot, nou eksplik zot en pti pe ki mannyer i ale, ki son metod, ki bann mekanizm ki an plas pour letan ki i pe ganny enplimante. E plis en pti pe ankor, ler zanfan in fini tonm dan zot group, nou fer meeting avek tou paran ki zot zanfan in tonm dan sa group progranm. E ankor la, akoz nou vwar i enportan pour nou promot en pti pe sa progranm, sansibiliz zot, ganny en pti pe zot pwennvi, eklersi en pti pe zot bann dout avan ki nou lans zanfan dan sa progranm. Mon kapab dir pour sa lannen nou'n sanse, nou'n nobou kapab arive konplet pour tou lekol, tou group zanfan ki dan sa progranm avek zot paran avan ki COVID in arive. Akoz nou krwar sa i en bon keksoz, akoz konman en paran, i byen ou konnen, e anmenmtan ou pou konnen ki sipor, ki sa bann do's and don'ts, pour ou kapab konpran en pti pe sekirite ou zanfan letan ki i al lo sa progranm. Lefet ki nou konnen zanfan i annan son zour ki pou dan lekol, e i annan son zour ki pou an deor lekol, ki mannyer tou keksoz i pase. Be, Madanm Jacques, si ou le, mon tann ou dir bann zanfan i ganny plase dapre zot rezilta legzanmen. Me selman, sa ki mon pe fer referans, i annan manrmay, i annan zanfan, oubyen etidyan. I pa ale lekol li. Pour li, son natir, i pa pe ale lekol, pa pou met li dan laklas pour li aprann. Si ou pe dir li al asize lo en ban aprann matematik, i pe sov lekol, swa bomaten fer manman krwar i ale, i annan son landrwa keksoz ki al fer, zis akoz son natir, i pa kapab, i pa kapab, i pa anvi. Mon asire sa bann pa pe fer legzanmen zot. Ki mannyer zot anmas sa bann, sa group la, zot bezwen met dan en, ganny anmase dan en progranm pour prepar zot pour demen? Annefe, Barbara, pa dir mon koup ou, e sa progranm i dedye, si ou le, pour adres sa bann konsern ki ou pe souleve la. E nou pou vwar tou sa kategori zanfan ki ou pe nonmen la, e se zot menm zot ki lo sa progranm. OK? Akoz sa progranm i ganny dedye, parey DG in dir, pour anpes zanfan sov lekol, pour zot pe kapab ganny en progranm ki vreman reflekte zot bezwen avek zot lentere. E petet, pour al pli lwen ankor, nou kapab dir, petet bann mekanizm ankor ki an plas, letan sa bann zanfan ki lo sa progranm, zot annan zot pti progranm letid, me letan ki zot lo zot work-based learning, ki nou osi apel li en school-based apprenticeship program, sa bann zanfan dan sak lekol i annan en dimoun ki nou apel zot en liaison person. OK? E zot sa liaison person, zot rol, se pour zot, si ou le, anmenn en pti pe sipor letan ki sa bann zanfan zot dan landrwa travay. OK? Ale al vizit zot, e nou lo kote minister, nou devlop bann tools, parey nou dir, ki zanfan i ganny monitor. Ki alafen di zour, letan ki zot pe konplet sa progranm, nou vwar pour dir zot pe ganny bann konpetans ki anliny avek zot training ki zot pe fer. E avan ki zanfan i ganny plase dan zot landrwa travay respektif, nou souvandfwa, avek sipor gidans, careers guidance teacher lo kote lekol, zot travay, parey nou dir, an partenarya avek bann TE teachers, bann ki pe fer technology and enterprise, e avek lezot bann ansenyan akademik pour kapab vwar en pti pe sa zanfan ki son swa karyer. OK? Ou pa zis anvoy en zanfan lo en progranm dan landrwa travay akoz nou dir ou anvi ale. Nou bezwen gard en pti pe kote son lenspirasyon, kote son lentere ki anvi, petet osi tou avek son lasante, sa lanvironnman kot ki i pe al travay ladan, si i an sekirite pour li. So tou sa i en pti pe bann travay ki ganny fer, e souvandfwa nou dir zanfan fer de swa. Ki si ou pa ganny ou premye swa, alor ou kapab al lo ou dezyenm swa. E apre sa, ki plasman i ganny fer, zanfan i ganny sirveye par sa TVET liaison person. E sa TVET liaison person i pa tousel. I annan sa seksyon ki mon responsab Minister, nou annan nou Senior Education Officer, ki li son rol li osi tou, nou fer sir ki zanfan i ganny son bann bezwen de baz. E petet pour azoute, mon kapab dir, zanfan letan ki zot lo sa progranm, si annan okenn parey nou pe dir, zot bezwen serten lenz spesifik, zot bezwen overall, zot bezwen zot boots ki la landrwa travay i neseser. Si zot pe bezwen soulye bann ki pe fer bann food handling, si zot bezwen fer zot medical test, tousala Minister Ledikasyon ki peye. E petet pour azoute, nou kapab dir, tou sa zanfan ki lo sa progranm, zot ganny asire. Parey nou dir, zot lasirans i kouver, ki si arive, nou pa swete, byen rar i arive, me selman tou sa zanfan ki lo sa progranm, lasirans i ganny kouver, e sa osi i ganny peye par Minister Ledikasyon. Par kont, nou osi konsyan pour dir, i annan serten zanfan ki tonm dan sa kategori, normalman, si zot ti pou lekol, zot ti pou pe ganny sa servis sipor, parey nou dir, dedicated fund. Pareyman, si sa zanfan i pe al lo sa progranm, i osi i ganny son dedicated fund pour nou fer sir ki i pe ganny son goute, i pe ganny son pti dezennen. E ankor, par egzanp, nou konnen sa bann zanfan, zot pou bezwen deplase. E pour zot deplase, zot bezwen pran bis. E la ankor, Barbara, si nou kapab azoute, zanfan zot ganny zot bus pass ki free. Si zot landrwa travay ki zot pe ale, i en two trip, parey nou dir, zot ganny, larzan i ganny mete lo zot kart pour sa de voyaz ki zot pe bezwen fer. E par kont, zot bezwen fer kat voyaz, pareyman, zot larzan i ganny mete pour zot kapab kouver tou voyaz ki zot bezwen fer dan sa lazournen pour zot fer sir zot al fer zot progranm e zot retourn dan lakour. Be, ankor konsern, Madanm Jacques, wi, i annan zanfan ki, i annan etidyan ki zot kapab, well, dan lekol ki pa dan laklas, ki zot kapab tire, oubyen, konmsi koze, spot sa bann etidyan. Me en lot konsern ki mon ti, konmsi vin a mon latansyon, e mon osi vwar, e nou konnen par egzanp, apre Desanm, zanfan i al dan vakans, e apre Zanvye, Fevriye, i annan sa lalis bann etidyan ki sorti, lekel ki'n ganny lekol, lekel ki pa'n ganny lekol. La, i annan osi bann pos segonder, bann landrwa, par egzanp, bann kot al aprann travay menm. E mon rapel mon ti kot SIM pli boner sa lannen, ti annan en trantenn marmay dan laklas ki zot pa ti'n ganny lekol. E nou kapab dir zot ti en pe dan dark, e ti annan en progranm ki SIM ti'n fer ansanm ek zot pour prepar zot, met zot moralman, prepar zot pour al dan lanplwa. Savedir, letan mon pe gete, i annan plizyer defi Minister Ledikasyon apard ki sa progranm TVET kot pe sey bann marmay aprann. I annan en lot group osi ki pa pe ganny sans, letan i fini lekol pour li ganny en lanplwa. Ki mannyer zot pe mazinen pour adres sa bann lezot konsern? Annefe, Barbara, mon krwar sa i en bon kestyon. Akoz nou konnen, ler zanfan i fer laplikasyon pour zot al dan enn sa bann sant profesyonnel, ousinon SALS, annan en rankont ki fer ek tou paran ki zot zanfan i dan S5. E sa i fer zot, si oule, konpran en pti pe sa bann diferan progranm letid ki annan dan sa bann diferan sant profesyonnel, enkli SALS. E i osi fer zot konpran ki kriter ki demande pour al dan sak sa bann progranm. E byensir, zanfan i pa ganny forse pour li fer laplikasyon pour li al dan sa bann sant profesyonnel. Zanfan i lib, byensir avek konsiltasyon paran, e ler sa i ganny fer, tou paran i vin kot lekol endividyelman, i annan sa counselling ki fer avan ki zot sinyen pour zot donn zot langazman ki zot zanfan pe al dan enn sa bann diferan progranm. E byensir, i pou arive kot serten zanfan i pa pou zwenn kriter. Par egzanp, si mon pou donn ou en progranm spesifik kot letid biznes. Zot pou dir ou, pou dir mwan, sa zanfan pe vin kot dan mon lenstitisyon, mon bezwen trwa size. Mon bezwen Angle, matematik, mon bezwen Franse. E mon le zanfan, par egzanp, dan zot sa trwa size respektif, zot pe score B. E zot pe servi zis legzanmen enternasyonal zot. Zot pa pe servi legzanmen nasyonal, ousinon zot pa pe servi legzanmen spesifik pour bann marmay ki lo sa pathway. Ki nou fer paran konpran ansanm avek etidyan, zot konnen pour dir letan sa progranm i fini, ki bann opsyon. I enportan pour zot konnen ki bann opsyon pour zot zanfan, or sa bann zanfan i bezwen konnen ki opsyon pour zot. E letan nou pe regard sa progranm Pathway, mazorite zanfan, petet, i pa pou ganny sans pour li antre dan sa bann sant profesyonnel. I pou depan ki sa progranm, ki sa sant profesyonnel pe ofer, parey DG in dir, bann progranm apprenticeship. Akoz zot petet zot pa pou bezwen legzamen enternasyonal. OK? Me paran, e osi ki etidyan, i ganny fer konpran pour dir zanfan i ankor zenn. Dizon, ou ti anvi al dan en progranm ki ou rezilta legzamen i pa'n permet ou pour ou ale, ou toultan kapab al kot SEDOL, sa ki nou ti dir ALDEC lontan. Zanfan i kapab ale, al upgrade zot, ki dan bokou ka, bokou zanfan i ale, zot al fer resit zot legzamen, or zot al fer zot legzamen, zot toultan kapab revini son lannen answit, revin apply, e an mazorite ka zot ganny sans pour zot al dan zot bann sant profesyonnel ki zot ti asire, me zot performans pa ti permet zot. Me par kont, nou pou toultan annan en group zanfan ki pou zwenn lemonn travay. Akoz sa progranm, si i ganny ankadre byen menm, zanfan i ganny sa bann konpetans spesifik ki i bezwen pour son metye ki i pe aprann. Sanmenm sa ki nou pe dir, nou sistenm sipor, nou sistenm monitoring, i bezwen serye. Akoz nou pa ti a kontan, dizon, sa zanfan i pe vin lakwizin, i konmans dan lakwizin, i zis netway zonnyon, or i plis ponmdeter, i rape. So, nou seksyon, nou responsab ki letan sa zanfan i al dan plasman, nou dir, be OK, ler ou'n fini lo sa progranm la, la tou bann konpetans. E sa i ganny monitor, e ler zot ganny vizite par zot liaison person, nou sinyen. E lo kote lekol, i annan en peryod kot i sipoze pe ganny servi, kot nou apel sa en peryod debriefing. OK? Kot nou debrief pour regarde en pti pe ki bann konsern, e la si i annan serten konsern ki kapab ganny, si ou le, entervenir atraver lekol, lekol i fer, e si i bezwen lo nou kote seksyon, nou bezwen osi annan nou rol pour nou zwe, e si nou bezwen paran osi tou, pour nou fer conferencing, nou apele, akoz parler osi nou ganny serten problenm latitid. Me to go back sa ki ou pe dir, kot zanfan pou al kot SIM, nou annan zanfan ki pe al kot lanplwa pour sa skills development, tou sa la i bann debousman kot nou dir paran, la la bann diferan aveni ki letan zanfan i fini S5 ki posib pour zot. E pour nou i normal. Akoz pa tou zanfan ki doue pour zot zwenn kriter ki sa bann sant profesyonnel ou SALS i gannyen, me selman sa ki enportan, parey DG in dir, nou fer sa destination survey, nou rode kote sa bann zanfan i ete. Nou pa kit zot tousel. E si nou war i annan ki petet ki pe mank lekol, ki pe mank zot work-based learning, ou sinon petet ki pe drop, nou seksyon, e sa seksyon ki responsab osi pour sipor, nou al rod zot. Lekol i dir nou, be sa zanfan pa pe vini, nou bezwen rode kote i ete, akoz parey toultan mon dir, si nou pa anmas zot demen, zot pou vin kas nou lakaz. Nou bezwen kapab fer sir pour dir nou pe prepar zot pour zot vin ranplas nou. E si nou pe prepar zot byen, nou pou santi pour dir i pou anmenn en bon lenpak lo nou lekonomik. Akoz zot pou ranplas sa bann bon pe travayer etranze ki pe fer bann travay vreman de baz. La nou pe koz en pti pe, nou vwar zot en pti pe kot pe fer netwayaz, zardinyen, si ou le, sarpantye, mason, e petet ankor mon ti ava azoute, anfen, de mon kapasite ki responsab sa sekretarya ki plas marmay dan bann sant profesyonnel, nou vwar pour dir nou bann zanfan serten progranm pa gannyen zot kota. Ler mon pe dir kota, zot kapasite ki pou kapab train marmay lo sa progranm. Marmay pa le pran sarpantye, marmay pa le pran mason. Akoz? I annan, pour plizyer rezon, i annan sa problenm mindset, i annan paran ki dir ou, mwan mon piti, si i pou al fer sa, plito i reste se li. Si i pa fer mason, si i pa fer, i annan, wi. So, sa i en pti pe petet nou latitid kot nou santi pour dir petet serten metye i pli enferyer ki lezot ki non. Akoz Sesel, nou en pti pei. Nou bezwen dimoun ki annan plizyer talan. E ler nou pe regard la avek sa sitiasyon COVID, i pe pas nou en ta mesaz. Ozordi nou pou en bon pe dimoun ki pa pe dan lanplwa. Me ler nou pe dir nou pa dan lanplwa, nou dir nou pou asize dan lakour akoz nou napa lanplwa? Eski si i annan en landrwa ki petet i annan loportinite pour anploy dimoun, nou pou dir nou pa pou ale akoz sa i pa mon domenn, i pa mon lentere. I vre, i pa mon domenn, i pa mon lentere akoz mwan, mon profesyon se ansenyan, mon kontan teach. Be si petet ozordi napa sa loportinite, mon bezwen anmenn manze kot lakour. Mon bezwen sonny mon zanfan, mon bezwen pey mon loan. Alor nou pou dir pour dir tou metye i enportan. Me selman keksoz ki nou pe war pour dir pe konmans evolye, si oule. Nou war par egzanp kot lagrikiltir, i en progranm ki petet avan nou ti war bokou zanfan pa ti enterese. Be sa mindset pe konmans sanze la. Nou war pour dir bokou manrmay pe konmans apply. E sa ki nou kontan ankor avek lekol lagrikiltir, nou war pour dir zot pe evalye zot progranm, zot pe entrodwir nouvo progranm, kot nou kapab pran manrmay en pti pe anba e anmenn zot. E petet osi i en keksoz ki petet tou bann sant profesyonnel osi, nou bezwen konsidere letan ki nou pe get nou kriter. Si nou dir nou kriter i vwala son oter, kot petet zanfan pa pe ganny sans pour nou kapab ranpli, annou regarde ki mannyer nou kapab entrodwir bann upgrading program. Lasante pe fer. OK? Lasante pe fer zot progranm kot zot kapab prepar manrmay e apre pour zot al dan bann progranm respektif. Ou'n koz lo petet i annan serten ka kot paran zot pa neseserman dakor avek petet field kot zot zanfan i anvi ale, oubyen kot zot pe ganny konseye pour ale. Eski dan sa ka zot pa mazinen fer petet en talk, si oule, oubyen rankont bann paran one to one? Par egzanp, si dizon ou santi sa zanfan i anvi al dan mason, mason pa zis vini bouy siman, demen ou kapab met en blok, demen ou kapab konmsi konmans en fondasyon, evantyelman ou devlope ziska ou menm en zour kapab fer lakaz. Konmsi petet sa bann potansyel, eski zot zwenn bann paran pour diskite? Egzakteman, Barbara. Nou annan progranm gidans karyer dan lekol ki oule ki in ganny design spesifikman pour zanfan diferan nivo. La mon pe koz S1 ziska S5. Conferencing i ganny fer, individual counselling i ganny fer, kot paran i vin kot lekol, kot sa careers teacher pour fer sa paran konpran. Akoz zanfan, zot review zot swa karyer tou le trimes, pour zot kapab vreman konfirmen, vwala sa ki mwan mon anvi. Me selman nou osi vwar pour dir, i annan zanfan ki ganny enfliyanse ek zanmi. Akoz mon zanmi i fer sa, alor mwan osi mon anvi fer sa. Akoz mon zanmi pou dir ou, a, ou en sarpantye, sarpantye ou pe al dan lapousyer, ou sinon mason, ou pe al bouy siman, ou pe al dan soley. Me at the end of the day, ou anmenn reveni kot lakaz. Sa ki nou pa pe konpran, se sa mason, sa sarpantye, e parey nou ti pe koze en pti pe taler, i kapab zot pe anmenn plis reveni kot lakaz ki mwan ek ou petet ki swa nou dan biro, swa nou dan progranm kot nou krwar sa bann metye i pli enportan. E letan nou ganny sans pour nou koz en pti pe ek sa bann zanfan ki lo sa progranm, nou vwar petet bann story ki sikse ki'n anmennen. I annan bokou landrwa travay ki letan sa bann zanfan in konplet zot progranm, zot pou apel sa paran, apel sa zanfan, e i annan aktyelman la zanfan ki pe ganny anploye menm dan sa landrwa kot i ti pe fer son training, kot i ti pe fer son work-based learning. So pour mwan, mon pou toultan dir, ou sa lorganizasyon ki si ou le, ou'n prepar sa marmay, ebyen si sa zanfan i bezwen vin en asset pour lorganizasyon. Si i pa pe vin en asset pour lorganizasyon, pour mwan mon vwar li de fason. Ou pa'n devlop li pour li ganny sa konpetans neseser, or petet i annan serten keksoz ki'n arive ki'n al mal la. Me nou, nou pe dir, lefet ki nou pe dan sa progranm ozordi, se pour nou promot en kote sa progranm, e anmenmtan, si ou le, pour nou ganny nou bann partner laba deor, pour zot kapab vin on board. OK? Bokou landrwa travay kot nou pe tape, kot nou pe rod landrwa pour plasman etidyan, i annan en bon pe sa bann landrwa travay kot zot pou pe dir ou, pou dir, mon pou napa letan pour mon kapab siperviz sa zanfan. Mon napa dimoun pour siperviz zot. Me par kont, nou pou vwar pour dir bokou sanmenm sa bann landrwa kot i annan travayer etranze. Me ou bezwen prepar li pour li ranplas sa travayer etranze ki kot ou. So nou, nou pe dir, pa ezite, aksepte sa bann zanfan, akoz letan ki nou pe train zot, se zot menm zot demen ki pou vin ranplas sa bann ki pa pe la. Petet ou krwar la en pe retisan pour zot fer de travayer etranze ranplas par Seselwa, sanmenm sa ki zot pran sa bann lapros koumsa? Nou pa konnen, i annan diferan rezon. Be selman petet, whoever lotorite ki konsernen, nou pou bezwen vin avek en stratezi, dir bann landrwa travay, par egzanp, bann ki annan serten, si ou le, etranze ki travay, ki Seselwa i kapab fer, dir be, OK, ou annan etranze la, parey mon konnen lepok lanplwa ti pe dir, ou bezwen annan en Seselwa ki pe understudy sa etranze pour ki demen i kapab, si ou le, pran plas sa etranze ki la. Bon, e dimoun ki dir, bonzour, Madanm Jacques, mon war ki sa bann zanfan ki lo sa bann scheme, zot ganny abize parfwa kot zot landrwa travay, kot zot in ganny plase. Alor, eski zot monitor sa, eski sa landrwa travay i donn zot en pti rekonpans pli tar sa bann etidyan? En bon kestyon. Mon krwar sanmenm sa ki nou pe dir, nou le ki zanfan, at the end of the day, zot byen, zot happy, zot ere, napa labi, nou pa pe fer menm keksoz. E nou lo nou kote, sanmenm sa ki taler mon'n dir, sa debriefing ki sipoze pe ganny fer kot lekol la, zanfan i bezwen pe fer resorti son leksperyans. OK? E mon toultan dir avek paran, zot ki pou pli annan sa zorey pli vit, akoz ou zanfan pe al dan sa progranm bomaten, i pe retourn kot ou kot lakour. Si dizon i pe dir ou pour dir i annan serten labi, i pou ou rol, petet taler mon ti pou koz en pti pe lo rol lekol, rol paran, rol sa zanfan, liaison person. I enportan pour ki letan nou santi pour dir i annan serten labi, nou aprose. Nou pa asize, akoz sa zanfan i pou malere, i pa pou anvi ale, i pou sove, letan nou pe krwar i lo progranm, i pa lo progranm, nou bezwen vini. Nou bezwen vini, koze, e la kot nou vwar bann entervansyon i bezwen ganny pran, OK? Si nou bezwen fer entervansyon lo kote lekol, si nou bezwen fer li lo kote sekretarya minister, si nou bezwen fer li dan sa landrwa travay, kot normalman i sipoze ki si sa zanfan i pa pe ere, i annan labi, i rol sa liaison person pour vwar avek sa supervisor en pti pe kwa ki arive, e la si annan nesesite pour nou kapab, si ou le, vwar avek sa dimoun ki responsab sa lorganizasyon, nou adres konsern. E si liaison person li tousel i santi pour dir i en sitiasyon ki pa pe kapab deal avek, nou seksyon i la spesifikman pour kapab adres sa. Akoz alafen di zour, nou le ki zanfan i ere lo zot progranm. I menm parey nou adilt, letan nou al dan landrwa travay, nou ekspekte pour dir nou lanvironnman, nou landrwa travay tret nou byen pour ki nou ere kot nou ete laba. So pareyman pour nou bann zanfan. E mon annan en dimoun ki dir selman li santi pour dir parfwa i annan bann ansenyan menm ki dekouraz bann zanfan pour zot swazir sa bann swa parey sarpantye, mason, akoz alafen sa zanfan pe swazir keksoz ki li kontan, me non pa pour fer sa mis kontan. Wi. Sa i tre byen, Barbara. Nou osi lo nou kote, nou'n deza gannyen bann komanter parey. Be selman mwan ki sa dimoun ki fer sa rankont toultan avek paran, mon toultan dir zot pour dir, pa sa ansenyan ki pe sinyen form laplikasyon ou zanfan, se ou. E nou donn sans pour zanfan pran son form, al avek dan lakour. Pran son information booklet ki donn ou tou sa bann kriter ki sak sa bann progranm letid pe ofer, al avek dan lakour. Akoz ler ou konman paran ou pe sinyen, savedir ou pe donn ou langazman. Ler ou konman sa zanfan ou pe sinyen, savedir ou kontan ki ou'n pran. Nou pa zanmen, lekol, nou bann teachers i sipoze pe donn gidans, me pa zot ki fer sa desizyon final. I pa sipoze. I annan sa bout taler kot nou pe dir, si zot pa ganny en pti rekonpans pour sa progranm ki zot pe fer, nou'n dir pour dir, letan zanfan i lo sa progranm, zot ankor anba parasol zot progranm letid segonder. Zot ankor dan sa staz compulsory stage ledikasyon. So, ki sa zanfan i pe benefisye letan ki i pe al lo sa progranm, i pe gain skills, i pe gain latitid ki nou bezwen dan landrwa travay, konpetans, serten valer, vwar en pti pe lanvironnman travay, sa ki i sipoze, si ou le, pe benefisye avek. Me par kont, striktir i fer ki i ganny tou son bann bezwen de baz. OK? Menm parey ki si i ti pou dan lekol, i pe gannyen. Me si i annan serten landrwa travay ki annan serten incentive ki pe donn sa bann zanfan, Minister Ledikasyon i napa lobzeksyon. OK? Nou konnen i annan pa mal zot pe fer. Me par kont, mon osi kapab share avek ou, i annan bokou sa bann zanfan, zot bann konpetans ki zot pe aprann, zot pe aplike se zot, e zot pe fer zot reveni, en. E zot pe fer zot reveni. E mon pou salye sa bann zanfan ki pran zot progranm serye, mon pou salye sa bann landrwa travay ki pe fer sir sa bann zanfan i pe aprann keksoz. Mon pou remersye nou bann liaison person ek nou lekol tou, akoz zot zwe, si ou le, en rol tre aktiv. Akoz prenon kont lakantite zanfan ki lo sa progranm, zot tap laport, Barbara, zot tape, zot rode, zot pe servi bon pe stratezi pour zot fer sir ki zot bann zanfan i lo plasman. E nou ganny osi bon pe sipor paran. Paran osi tou, zot ede pour rod plasman pour ki fer sir sa bann zanfan zot ganny landrwa travay pour zot kapab aprann sa metye ki zot anvi. Me nou defi i reste pour dir, nou pa ankor arive kapab ganny plasman pour tou nou zanfan. E la petet kot bann stratezi kot nou pe servi, lo kote lekol, nou annan nou bann TE context, kwa ki en pti pe relye ek sa ki zanfan i anvi, ki kapab aprann kot lekol, vwar en pti pe kwa ki nou kapab petet anmenn sa sipor an plis pour ki zanfan i pa perdi ditou. I pa perdi ditou, menm si i pe lekol, i pe benefisye avek en keksoz. Be, a ler aktyel, konbyen zanfan i annan lo sa bann progranm? Ou annan en lide? Nou kapab dir 60 poursan nou bann etidyan ki dan nivo S5, zot tonm lo sa progranm. OK. E la kot nou pe koz apepre en bon 700 montan. En bon 700 montan. E mazinen letan nou annan en nivo S4, en cohort dan nivo S4, apre nou annan en cohort dan nivo S5 pour ganny plasman, sa i enn nou bann defi, prenon kont ki bann professional centres zot osi, zot pe bezwen war plasman manrmay ki lo work attachment, prenon kont ki lanplwayer osi i bezwen war plasman pour bann zanfan ki lo skills development program. Avek COVID pa'n fer keksoz pli byen, byensir. Non, i fer pli difisil. Pli difisil. Vwala kot nou pe dir prezan kot nou stratezi, sa bann zanfan, zot liaison person ansanm avek zot careers teachers, nou bezwen fer bann manrmay review en pti pe zot swa karyer, OK? I vre nou ti enterese avek lotelri par egzanp, me la napa lotel. Kwa ki nou kapab fer touzour ki pou kapab ed nou pour nou aprann en keksoz ki nou osi nou kapab al vann apre nou talan ki nou'n aprann, olye ki zot zis nou pou asize, nou pou esper ler lotel i ouver pour nou kapab, si ou le, ganny sa enn ki nou ti anvi. Pour nou terminen, dir mwan, par egzanp, si i annan en paran ki santi pour dir son zanfan napa lentere dan laklas, li menm li kapab se apros lekol, oubyen apros Minister Ledikasyon pour demande ki son zanfan i ganny plase dan sa bann progranm? Wi, nou annan paran ki petet zot zanfan ti tonm dan kategori akademik ek teknikal, ki ti a voudre pour dir son zanfan i vin lo sa enn progranm. Be sa nou pa kapab zis aksepte koumsa. Posibilite wi i annan, me nou bezwen fer en pti pe counselling ek li, en pti pe conferencing, fer li vwar en pti pe lavantaz ek dezavantaz. Akoz ou zanfan i annan en sans pour li al fer son bann legzanmen enternasyonal. Alor, si i pe dir pour dir i pe vin lo sa progranm ki petet i pa neseserman pour abilite son zanfan, nou bezwen fer li war lavantaz ek dezavantaz. Par egzanp, ou zanfan, si i anvi, si ou le, i osi tou fer en pti gin sa work-based learning, i kapab petet dan vakans, si ou le, al aprann en pti pe sa metye, si ou le, or pandan letan ki i pa pe lekol, olye ki zis pour li abandonn son letid kot li annan potansyel pour li kapab al fer son bann legzanmen enternasyonal. Petet en lot keksoz mon ti pou osi kapab azoute, sa bann zanfan ki lo General Secondary Education ek Skills Development Pathway, i annan zot ki pe osi fer serten legzanmen enternasyonal osi, en. Ah bon? Wi, wi, wi. Sa vedir zot in devlope an mezir. Wi, i annan zot ki pe fer zot Angle, i annan ki pe fer zot Franse, e i depan, akoz parey nou konnen Franse i diferan nivo. I annan ki kapab pe fer son A1, A2, e nou ti ganny sirprann dan lepase kot marmay ki lo sa progranm ki ti pe fer serten size osi byen. Akoz nou konnen, nou konman en paran, nou toultan anvi pous nou zanfan, i pa akoz ou lo sa progranm ki dizon ou anvi al fer ou evening class, ou anvi al kot ou CEDAW, kot ALDOC, ki ou pa kapab, ou tou, otan ki en zanfan i kapab pe donn son tou pour li kapab lev son performans, ki menm si i kapab fer li son akademik anmenmtan avek son vokasyonnel, i annan li en pti pe plis bagaz demen pour li antre dan lemonn travay. So tousala i en pti pe kot nou koz en pti pe lo la. Selman, letan ou'n dir mwan pour dir annan omwen 60 poursan zanfan ki lo sa progranm, savedir i montre en pti pe, mon kapab dir en gro defi Minister Ledikasyon, lefet ki pa bokou zanfan pe mazin zis konsantre dan zot letid. Ou konnen, i annan pa mal travay pour zot fer pour, mon zis vwar sa, tou pe dir mwan 60% etidyan ki dan S4, S5 i lo sa progranm, be dir 40% ki pe mazin en lot lavenir. Gro defi alors. Toudmenm, mersi pour vini. Vwala, Madanm Jacques, mersi ankor enn fwa. Mersi osi Msye Alcindor ki ti la pli boner pour zot koz en pti pe lo sa progranm, tout an swetan ki zot a ganny plis sipor aprezan avek bann paran e bann zanfan osi, bann etidyan a konn en pti pe kwa ki zot anvi dan zot lavi. Eski ou anvi la boner, al aprann travay, ou anvi reste dan lekol? Konnen zot ava kapab balans en pti pe vreman zot lavenir. Mersi pour vini. Mersi osi, Barbara. Mersi tou ki ti alekout.